imithi emngaka kodwa sawubona makhosi ngizelana ngoba nginenkinga I hope wena ongangisiza cause lento ebusuku iyangicina ngihamba abafundisi abathandaza bakwazi ukungisiza ngisho abaprofethi imbala lento abakwazi ukuyifixa ufike ekhaya la ekhaya uzophuma uphila kodwa manje siqale ndodana idlozi lizikhanyisa hey la ekhaya uzophuma uphila tshela mina uhlushwa yini mhlambe ngizokhona ukukusiza makhosi lento iqala mase ngilala ngizwe izwi lomuntu ekhala nenyawo zomuntu ehamba mangivula amehlo ngibona isithunzi somuntu ehamba lento ibonwa yimi ngedwa noma bengilalisa ekhaya hey uhlala nobani ekhaya sibathathi mina ubaba nestepmother hey tshela mina ubani uzama intombi kababa kumina uyistepmother amakhosi wanakuthula zokutshela lemfihlo khona umuntu ofuna ungabe lutho kodwa before ngikutshele ngicela uthi ngiyavuma vumela amakhosi ukuze inkulumo ezoyithula sana siyavuma sana siyavuma siyavuma sana siyavuma sana siyavuma sana siyavuma sana siyavuma sana siyavuma siyavuma umuntu okuthakatha yilo nohlala naye yilo nombiza ngestepmother kasafuna uhlale naye lona umuzi kababa ukipitile naye ngeke tshele mina ukuthi ngenzeni ukipitile naye lo mama uyisikhohlakala kana yenzalo nomoni ngakhe ufuna wena uhambe uzokunika umuthi kumele uqhele mandulale uupdate nomzimba lokho kuzodinga uphalaze ngcono ukuthatha ukuphalaza mina kuyangihlula kunamanga uthanda into engena ngemumva hayi ngeke makhosi ukuhlanza kuzongihlula phalaza ndoda kuzolunga